Oui, mon amour, oui, j'ai mal aux guenilles, mal au blanc des murs. Oui, par moments, mes migraines grimpent d'un tuyau. Oui, tout me ramène au petit point noir sur l'écho. Oui, mon amour, oui, j'aurais voulu que mon avion de papier atterrisse dans ta berceuse. Oui, j'aurais voulu un peu plus de détresse dans nos feux, oui. Oui, voir le petit point noir virer virgule slash parenthèse de vie. Oui, j'aurais voulu accrocher nos nuits sa corde à linge. Essorer mes aurores, non, je sais plus trop, pourquoi, combien de glaçage cheap, quelle diarrhée de licorne étendre sur ma poésie d'épicerie, comment me racheter de ma trachitude cosmique. Non, je sais plus, mon amour. Je sais juste que j'ai des étoiles de gâteau dans l'œil, puis des pogos plein les yeux, quand je repense à l'écho, oui, quand je repense dans ton ventre au petit point. Encombré, le jour penche la tête, ultime pantomime, à tout venant, on invente des au revoir. À marée basse, une graphie stellaire embrase granules, petits fruits, spirales d'algues à l'agonie. Auréolée, tu poursuis ta route. Le vent dispose de la brume, la pluie dans les hautes herbes. Fermez les yeux, éprouvez le froid. En attente de verdict, nous sommes moins seuls que jamais. Arriverai-je à prononcer ton nom? Il nous semblait parfois que nous avions aimé, que nos bras déployés du seul trait des corneilles aspiraient le vent, ses rasades solaires ou liquides, ses insultes aussi. Pour quel espoir? Quelle vérité enfouie en nos seules présences? Nous répétions que nous n'existions pas. Nos fronts brûlaient un peu. On sème un paysage entre les pages d'un livre, invitant les couleurs tombées à la renverse à venir s'y poser. On s'endort entre les lignes, on fend du bois tard dans la nuit, on range nos aventures en veilleuse sous le toit. En prévision de l'hiver, on aménage le vide, avec des vers en vrac, des mots rafistolés, des poèmes forestiers dont l'odeur entêtante nous reste collée aux doigts comme une résine sucrée. On dessine à la craie le contour des nuages, on raccompagne le doute sur le pas de la porte, on épie les ruisseaux, les corps non distanciés, les baisers langoureux qui donnent l'eau à la bouche derrière nos solitudes et nos rêves confinés. Un grand orchestre est bien meilleur que toi, disais-tu, le visage écrasé comme Francis Bacon, dans la vide salle du mouroir qui servait d'hôpital, où je jouais qu'écalar la vida sur une corde seule. Je ne cherchais plus à chanter, voulais assommer le tableau, retrouver le nord et ce qu'il reste de glaise au terrain escarpé où tu caches tes idées. Hush now, don't you cry, tu dis, soutenant le silence, la balance du vent et ce qu'il y a de juste entre la langue de départ, celle d'arrivée. M'entends-tu courir dans tes mots? Je t'appelle debout sur la frontière, l'esprit cherche l'équilibre, la villa de branches qui t'accueillera, ta réserve, ta rivière, ton écorce, le délire qui s'ouvre aux portes du sanctuaire. Tremblant, je plonge, les mains au corps de la forêt, empoigne le cœur, mes doigts forment une grotte, une chapelle, entre l'index et le pouce, une ouverture, y chuchoter n'importe quoi de doux, quelque chose que tu comprendras.
Le réel me cède des parts suaves que je peux pas goûter. Un bonheur inemployé me fait tourner à vide. Il m'élève, gruge ma patience, me fait crier au bout de mes branches des noms de la beauté dont j'enfouis les tambours, le paysage aimé, dans la case de nuit de mes habits de somme. Les rôles principaux de cette histoire ont déjà été distribués. Il m'est permis d'être une icône dans un livre d'images. J'aimerais avoir d'autres vies à brandir que la mienne dans les aérogares et les espaces publics. Le soir, je poursuis des travaux que je comptabilise. Je me souviens de ma fronde, de gestes larges, de désirs impérieux et de m'être avancée déjà au-delà de mes forces, dans des jeux de vaillance où je devais déchirer le ciel dans des bolides. Chaque soir, enfance biffée de misère, roulée avec les billes, disparue parmi les énigmes du monde, n'attendre rien. On délire, crotal dans le lit, dévoreur de lys, de gemmes, hachoir de mémoire. Avec les tortilles des désastres, on titube sur des œufs dans l'épouvante, infécond. Automate, on suit le courant des murènes, amputés de nos désirs, au tranchant de leurs mâchoires. Si nos ventres portent toute la foudre du passé, si nos cœurs renoncent à la source salvatrice, si jamais nous refusons la rédemption, nos enfants naîtront tachés du sang des taureaux, leurs membres auront la couleur du gouffre. Il n'y aura pour eux ni sel, ni piment. En ce début d'année, l'espace d'un souvenir craque sous zéro. Les gens font la guerre à leur parterre couvert de neige, pendant que je pelte les mots des draps blancs de mon lit. Et j'entends encore mes ancêtres se moquer de moi, de mes tempêtes et de mes printemps rares. Alors que le printemps se racle la gorge, je recolle les mots à la sueur de mes doigts. Je suis un maçon qui pose la pierre pour bâtir un abri. Au travail, mon grand frère est gambler. Il mise sa chemise sous la terre du nord de l'Ontario pour un salaire plus intéressant qu'une vie. À Ottawa, je reste cette crainte à l'autre bout du téléphone, à l'autre bout d'un crayon à mine. Un amas de métaux obscurs recouvre le côté droit de ma tête. J'en extrais mes idées, les rends malléables, les fais fondre avec le réel. Marteler le mot cru sur la roche. Polir la langue de l'autre, l'écorcher sur un poteau de métal en plein hiver. Compter les fautes de français sur les grains d'un chapelet. Mâchonner sa parole, se heurter au silence. Les noms s'effacent, des traces de craie sur l'ardoise. Les morts s'effleurent, des marques de doigts sur les cuisses. Des enfants ingrats. Je prends de grandes bouffées de ma dernière cigarette. Je sonde le ciel, avale ses étincelles. Des flammes crépitent dans ma gorge. Ça brûle au nord de moi. Parfois, sans doute, il ne reste plus qu'à se briser pour ne plus être ce jouet entre nos mains. Le poète a dit... La brisure, peu à peu, devient notre seul jouet. Ici, André Morceau. Puis à briser la brisure... Un poète canadien. Puis à briser la brisure... Il met sa main sur la chandelle. Puis à briser la brisure et le bris de la brisure même
et le bris de la brisure même. Ce poète est un poète d'écriture pour l'oralité. Naître hors du jouet, avec des brisures pour racines et les racines comme jouet. Ce poète a des lunettes. Ne plus être ce retour des choses. Continue, continue. Ne plus être ce retour des choses. Ce poète a ri. Il s'agit d'André Marceau, un poète canadien. Yeah.